ta sumamente contento cu mi por presenta pa pone mi primer begroting como Minister di Finanzas di Kabinet AFP Futuro y contento di por haya aprobacion di 12 parlamentario di coalicion. E presupuesto aki mi ta kere ta un presupuesto hopi balansa. E ta pa cuminsa nos tin surplus di 1.5%, equivalente 121 miyon florin. Nos lo paga nos debenan, nos lo percura pa mehora e posicion salarial di nos docentenan, cu ta bay tin un aumento considerable pa locual ta e proyecto di Minister Croes. Nos lo tin un aumento di reparatietoeslag pa nos grandinan, un aumento di 250 florin pa drecha e posicion di nos grandinan, di nos pensionadonan. Ta bay tin mehoracion di inversion, diferente inversionnan den barionan. 2026 ta bay ta un aña hopi positivo. Economia pa prome biaha ta bay surpasa 8 biyon florin. Prome biaha cu nos economia ta yega e suma aki, mi ta kere ta algo impresionante y mi ta kere cu pa comunidad aña 2025, 26 ta un aña positivo y mi ta un biaha mas sumamente contento y agradecido na full equipo di ministerraad, di nos ministernan di Kabinet AFP Futuro y di nos parlamentarionan cu tur a vota pa e presupuesto di gobierno AFP Futuro, y mi ta sumamente agradecido na Departamento di Finanzas di Pais Aruba, Departamento di Asuntonan Legislativo di Aruba y di esta na bureau. Trabou grandi cu ta wordo haci door di nos ambtenarennan, nan no ta riba portret, nan no ta pa haya elogio, pero ta nan ta esunnan cu ta pone tur cos den orde, esunnan cu ta haci tur e trabou pa y cu ta traduci nos deseonan politico den un presupuesto.